Karbi Anglong along tin sitami aduya hoy alam aning kanwang takachar bosaisi dobom lason thak si Golaghat district aduya hoy kido arat atum pini arni anta ame thangalong le konasi kido donma chamang hukrong Karbi Anglong district angkang jasemet adui ahoy alam ki kai ke sitami chihore saisi thekponlong lason thak si hapu Golaghat district kido akarbi jasemet pedlok khojan kiding arong arat sitami aning kanwang ta aduya hoy alam penang anakisung chetong nanglo Lasila pangso border encroachment na putak Prabjin pen council kachari jasemet pet Dr. Tuliram Rong hangahin pen joint survey asay kedeng pon megjapan border area sita meg kachini megjapan lokhojan kiding kroarong arat ahin pen kachuning ripon pedo lapenon lason kisunga porahut thoron chipu pepin pen song chipu pepin pen labang so aduya hoya putak ke claim pon rabrab jiapan sita meg kachingwai pedo pon Lapen labang so border encroachment na putak Prabjin pen higher authority mate council kachariatum nang chalang don megjia pansita me halapu KSU amaipu rostom rong parahin pen stame chuning repon pedo ate halabang so rong mate aduya hoy kedo arat atum kiduk akisung chini meg pen kaching thura sa hin sitame nang lang pon nang ji pusi ake hai ronjit kro hin pen rat abitung ahin pen kachuning repon pedo la lokhajan area Golaghat adung arai dudi la so along kedua tum nang sumpikan karbiara tum la si hodai tami asiksak asonsi alang itum mane kedua kidam tami sapso la longli akhoi hodai tami asiksak ira asonsi thekpon long la si karbiang lo temas konsil kacari pon Dr. Tuliram Rong ake hai tapen IM atuman MLA dado MP dado Kadu kawe apang nili tum asong pen tuning riji bangele Prabjin pen rasu area joint survey Golaghat district administration pen tu Karbi Anglong district administration joint survey donangji Gifu pen onward milik news 24 Karbi Anglong